Our family members, aji yate pahunchi na ase. Previous la video te ami khan sob manu ki logote mili kena mane etu baba logote baba kobo, to tai logote tai chobom pa opor ami khan na charity la video banaise. To koa nisna bishi manu alag alag side pa, busti pra aro Dimapur, Kohima pra man itu jaga, itu jaga man location tu man kobo na paribo. Hoile bi ami khan alag alag side te bishi manu man sai dise. Bishi manu prayer ke madad kurise aro financial alag alag jaga te poisa line te bishi manu na madad kurise. Hoile bi aji ami khan bi ami khan logote na dukh dikhi kena baba la dukh jokhom pa dikhi kena ami khan bi bishi manu na mane sai dise. To ami khan opor te etu aji moi na pahunchi na ase. To koa nisna bishi manu ami khan kiman juma amount na sai dise, 1 toka hobo pare, kiman pare na, 100, 200, bishi manu sai dise. Hoile ami khan bi dia nisna kunba tu nichu kam kuri kena, hajira kam kuri kena bi dia manu khan bi ase. Bishi manu nichu khabole napaile bi, nichu ghor te eku nathakile bi, enaka dukh la rasta dikhi kena, sob manu ami khan ekjon ekjon ke morom kura nisna ami khan na pahunchai na ekdom khushi para moi bi ami khan opor te moi la side para bi etu koi dia ase. To koa nisna ami khan opor te 1 toka 2 toka hoile bi kiman paile bi ami khan logot te ami khan bi khushi pai na dia ase. Isor nam para koina ami khan bi ekjon ekjon dukh pa te kun dukh pa manu dikhi kena ami khan bi etu ke madad nokura ami khan bi ekta mon khushi na para ami khan bi na dia la ekta ase na ami khan logot te moi bi na pahunchai dia ase. To koa nisna aji moi tai logot te heno logot te na yate ahi kena ase, hospital na ase. To etu opor te kotha bishi nohoi na tai ke ekbar kobo, babai kobo, baba logot te. Acha, aji yate aman video na banaise. To bishi manu alag alag jaga para bishi manu prayer ke madad kurise, poisa line te bishi madad kurise. Hoile aji yate ami dukh dikhi kena bishi manu alag alag jaga para bishi manu ami khan mane sai dise. To khushi pa na para ami kiba kiba olop kobole mon thakile kobi. Moi kunba apni ke bishi khushi pai ase. Moi iman dukh thaka time te kun didi bhoni khan, sathi khan, kokai khan, kunba sai, kunba 1 toka para 1000 tak kunba dise. Khushi para apni khan ke bi Isor para hodai khushi para thakibole dibo. Moi apni khan ke dibole eku nai. Moi ke iman dukh thaka time te kun para saise, etu ke moi khushi para etu kotha koi dise. Thank you. To ami khan hospital ami khan ketia olabole ase? Kali olabo. Kali na? To cameraman olop ami di jaga olop dekhai dibi, tai la gao sa na. Jokhom pa jaga etu ase. To jaga olop etu kina ase, olop sukha hoise gao tu, gao sa jokhom pa. Gao olop sukha hoise. Etu jaga ase, etu jaga ena operation kuri kena hati bhanga tu moi last time ami khan te koi ase. Etu jaga te ekta, yate ekta, yate tinta jaga bhangi na ase. To etu tu yate doctor khan ma loha na, loha thali kena banai dise koise. Na, ami khan opor te etu bi janai di ase. To koa nisna ami khan bi bishi mon dukh thakise, hoile bi alag alag jaga para ami khan prayer ke bishi madad kurise. Ami khan la prayer strong para aji tak baba tu khushi pa, na means khushi pa bole eku bia nohoi kena, jokhom paile iman serious nohoi na etia olop bhal hoise enai kobo. To tai khan etia hospital na ase, to tai khan etia olop gao olop suka hoise, to tai khan kali olabo koise na. Kali tai khan etia hospital tai khan enaka olabo ase. To etu opor te moi aji koa nisna, apni khan morom kuri kena, apni khan ekta, sob manu Christian manu ase, dukh manu ke sai dia tu, apni khan sai dia la poisa moi na. Bishi nohoi, hoile ahi na ase, apni iman manu nokoi thakibo. Koa nisna, apni khan enaka dukh manu ke morom kura tu, ketia bi napahoribo de koina apni khan opor te etu janai dia ase. Aji baba dukh ase, kali apni ke hobo, kali moi ke hobo. Ami khan sob manu ke eki logote na cooperate kuri na, ekjon ekjon jaga te, dukh kura jaga te mani na mili kena sai dibo. Aji ekla nohoi, oi moi tu charity video aji first bona ase, aro next time bi enaka dukh thake aro bonabo. Aro alag alag jaga te ama khan dukhi thake, Dimapur, Kohima, aro alag alag jaga te enaka dukh jaga te enaka charity video bona tu horu moru nohoi, napara karne, nathaka karne, manu life bachao nimite ena bana la charity video ekta ase. To etu opor te ami khan bi khushi pai kena, morom jani kena, manu dukh pa buji kena ami khan dia tu, ami khan ekdom khushi paise de koina moi la side para ena koi dia ase. Aro ami khan kiman jon yate di kena ase, Isor para ami khan te morom kuribo de koina ami khan opor te moi etu janai di ase. Means janai di ase. Etia moi tai la hat te moi ena hand over koi dibo. Etu ase, etia koa nisna sob manu enaka ami la dukh kuri kena alag alag jaga para ami ke morom kurina dia ase. Pan pai dibo ami dawai sawai kini kena, ami la bemar tu bhal hoi jabo de koina, bishi manu ami ke prayer madad kurina ase de, na ami ke tu hand over kuri dia ase. Thik ase, yate age te koa nisna olop ahina ase poisa na, ami khan sai dia la, etu ase. Iman manu nokoi thakibo. Ajikali nai ase, Isor nam para ase, sob manu ena dia la ase koina. Apni khan ekdum khushi pai kena dia ase de koina, apni khan te khushi pa moi la side pai kena janai di ase. Kiman jon alak jaka mon di dise, aru bi etu nisna sob apni khan opor te bi Isor morom tu lukhi kena apni khan te bless kuri de koina etu janai di ase. To aji la video etu ase, bishi kotha nokobo. Apni khan te charity video para manu khan na sai dibi koina banai dise. To etu opor te bi aji apni khan na dia ase de koina moi tai ke hand over kura etu dikhai di ase. To etia next video ke log pabo.